Елена Иванова спортсменка Токио хулинче иртекен Паралимпиадӑра кӗмӗл медаль ҫӗнсе илме пултарнӑ. Ҫавӑн пекех Анжелика Сидорова, Сергей Козырев спортсменсем кӑҫал республикӑра пурӑнакан ҫӗр-ҫӗр ҫынна чунпа хумхантарчӗҫ. Кашниех сенкер экран умӗнче вӗсен пултарулӑхне сӑнарӗ. Паян вара ӑмӑртусем хыҫра. Республика Пуҫлӑхӗ сывлӑх ҫирӗплӗхӗпе уйрӑлса тӑракан спортсменсене саламласа сумлӑ парнесемпе чысларӗ. Спортпа туслашма вара, паллах, тренерсем пулӑшаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ питӗ ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах пирӗн. Спорт сооруженисем ҫитеҫҫӗ ачасен заниматься тума. Хамӑр районта ӗнтӗ районта стадион пур лайӑх, искусственное поле, искусственные дорожкӑсем веҫ пулнӑ. Ҫавӑнпа та хальхи вӑхӑтра ачасене явӑҫтарма та питӗ спорт мелӗсем ҫитеҫ. Тренерсем пирӗн пысӑк ҫитӗнӳсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем хушшинче заслуженный тренер те пур. Ӑмӑртусем иртнӗ пулин те спортсменсем пӗр кун та алӑ усса лармаҫҫӗ. Умра тӗллевсемпе ӗҫсем чылай. Куллен пултарулӑха туптамалла. Пирӗн Чӑваш Ентен те сусӑр ҫынсене спорт енӗпе аталанса пыма адаптивлӑ спорт шкулӗ пур Шупашкар хулинче. Ҫав, ҫав шкултан те шкул ачисем тата ҫитӗннисем те спортпа хӑйсен сывлӑхне ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Хӑйсен ҫитӗнӳсене кӑтартма пултараҫҫӗ Раҫҫей шайӗнче тата тӗнче шайӗнче. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та спортсменсене малашнехи ҫитӗнӳсем тума ҫирӗп сывлӑх сунчӗ, ӑсталӑха туптама, аталанма малашне те майсем туса парасса шантарчӗ.